nan sita jua parang jolun di lami yang di tanah baso di sangko sila sia jambi sila sia dulang mo kironyoy deh tuano nan baung buade najubu udima nan bainang den ajo baso nan den sangko sayang ke kami kasiah kauran mogi onyone ai tuan nai layang apa atalia ampe di bari bata alilimu kembang bungo di laman surau pamenan kumbang tiap hari jatuh badai silarohnya kasiah kadenai sapara ampe sayang kaulan sapadu bahaya di sanjang pulau karhikian tunggang kamari tahun pabilo salah sanyu tuan nai juo janyo denai rami pasanyo apayo kumbu rami de anak kotoran ampe kembang bungo di laman surau pamenan kumbang tiap hari di siji daun abaule tahun pabilo salasanya yo alai sita jo parang jolung di talang yang di tanah baso di sangko lai silasia jambi silasia dulang moki Jironyo babu jo kami jo budi baina kami jo baso kami sangko sayang ke kami sayang ke urang moki ronyo tuan nai jo janyo yo alai kapara di pagi hari ya imana nama kacang panjang di bari bajunjong muri kepari urang laju ulai kanan tani ya di dalam hati tali kakani rantang panjang sabani ya ina mamut tujuh tali kani ma ulai kan tuan laju janyo yo alai situ jua bandanyo dalam ayah gadang lereang tabiat iyo dirana payu kumbul kaki dah jalan kanin limbukan walau balain tampe diamkan banaga di darah daging sejualan mbak cara itu cara bak rasa kamar hati yang bunga manda kambang sabatang di balik pandangan baduri di titian di pagi dulu bau kapari kebalakan sayang kakami orang tuan cari detuan sampai diam kandang nagadi janyo sampai kau jeno sampai kau jeno no itu
Kesanduan sampai ke kesanduan penyampaian. Ah, nggak kira menangan untuk itu sampai ke Wijaya lah. Orang mana? Lamaran to anak si ya abu lamaran to di tengah malam akan buang oi di manyo arek ditampuak melah aduh pangalan sayu den pa angga ganakan buang oi di manyo